Изӕрхорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Дунеон экономикон форум Абхазы хъӕрмудӕй сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны делегацийыл. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ныййарджыты фыццаг регионалон форум «Бинонтӕ. Хайад райстой 500 хайадисӕджы онг. Бӕгъиайы суары заводы ӕвӕрд ӕрцыд ног ифтонгад. Абхазы уагъдцӕуы дунеон экономикон форум уӕм хайад райсыны нысанӕн ӕфсымӕрон республикӕмӕ ацыд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Фысымтӕ сыл сымбӕлдысты райзӕрдийӕ. Абхазы адӕмон ӕмбырды сӕрдар Лаша Ашуба бузныг загъта Гаглойты Аланӕн абхазаг адӕмӕн ахсджиаг бонты сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Президент Гаглойты Алан кусӕгон балцы ацыд Абхазмӕ. Нӕ делегаци хайад райсдзӕн ӕфсымӕрон республикӕ ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Очень рады вас видеть. Абхазы арӕнгӕрон уазджытыл ӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Абхазы Астамур Гациа, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Олег Барциц, адӕмон ӕмбырды сӕрдар Лаша Ашуба, юстицийы министр Андрей Барциц, афтӕ ма депутаттӕ Бадик Пилия, Тимур Бея, Тимур Шергелия ӕмӕ Галуз Трапезанян. Лаша Ашуба бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ацы бонты сӕ фарсмӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхазы республикӕйӕн уӕлдай ахсджиагдӕр у, Хуссар Ирыстоны стыр делегаци сӕм фыццагдӕрты нымӕцы кӕй ӕрцыд, уый. Спасибо, Алан Эдуардович, что поддержали республику в эти дни. Для нас очень важно, что и тем более ваша делегация одна из первых сегодня приезжает на форум. Мы рады, что такая многочисленная представительная делегация. Добро пожаловать! Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахӕм хъарм ӕмӕ ӕфсымӕрон химӕрайсты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон алы хатт дӕр уыдзӕн ӕфсымӕрон республикӕйы фарсмӕ. Приехали принять участие в мероприятиях, поддержать наших братьев и, конечно же, все-таки сделать несколько шагов в плане укрепления взаимодействия. На площадке есть подписание нашими коллегами, поэтому будем работать. Хуссар Ирыстоны президентимӕ Абхазмӕ ацыдысты хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболат, хицауады сӕрдары хӕдивӕг, экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт, парламенты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Сергей, паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Юрий Кади, президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Цоциты Сӕрмӕт, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гаситы Сослан, таможняйы комитеты сӕрдар Цоциты Александр, парламенты депутаттӕ Гаглойты Алан ӕмӕ Гаситы Александр. Коцты Зӕринӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Абон ма Хуссар Ирыстоны делегацийы президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕмӕ абхазаг делегацийы сӕ парламенты сӕрдар Лаша Ашубайы сӕргълӕудӕй динитӕ сӕвӕрдтой Абхазы фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджыты ӕмӕ Хуссар Ирыстонаг бархионтӕ Сиукъаты Джемал, Кокойты Петров Роберты ӕмӕ Мӕргъиты Ацӕмӕзы цыртыл. Абхазы адӕмон фыдыбӕстон хӕсты чи фӕмард, уыдонӕн цырт ӕвӕрд ӕрцыд Гаграйы районы Псахарайы хъӕуы. Президент Гаглойты Алан республикӕйы генералон прокуратурӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бабӕрӕг кӕна куыд сӕйраг горӕты, афтӕ республикӕйы районты дӕр зӕххы фадгуытӕ закъонмӕ гӕсгӕ уӕрст ӕрцыдысты ӕви нӕ, уый. Басгӕрст организацигонд ӕрцӕудзӕн инвентаризацийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ йӕ нысан у бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕ куысты бартӕй ӕнӕнысанмӕ здӕхтӕй пайда кӕныны цаутӕ рабӕрӕг кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ныййарджыты фыццаг регионалон форум «Бинонтӕ». Хайад дзы райстой ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, директортӕ, уынаффӕгӕнджытӕ ӕмӕ эксперттӕ. Мадзалы активон хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр. Республикон центр Хуссар Ирыстоны сабидуджы навигатортӕй делегаци хайад райста Дзӕуӕджыхъӕуы фыццӕгӕм регионалон ныййарджыты форум «Бинонтӕ-йы». Хайад дзы райстой 500 фылдӕр адӕймаджы: ныййарджытӕ, ахуыргӕнджытӕ, хъомылады фӕдыл директортӕ, уынаффӕгӕнджытӕ, эксперттӕ. Форум байгом кӕныны церемонийы хайад райста Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕн стыр нысаниуӕг ис бинонты ӕмӕ ахуырады системӕйы хсӕн ӕргом диалог сфидар кӕнынӕн. Очень хочется, чтобы каждый ребенок, независимо от того, знаю я его, не знаю, чтобы он жил в хорошем обществе, чтобы он достиг того, чего он может достичь, чтобы он стал тем, кем он может стать, чтобы как можно меньше приносил горе и переживаний родителям, чтобы как можно больше приносил чувство радости, чтобы он сделал в своей жизни так, чтобы родители им гордились. Форумы программӕ уыд алыварсон ӕмӕ йӕм хаст ӕрцыд нырыккон ахуырады иууыл карздӕр фарстытӕ. Хайадисджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздӕхтой ахуыргӕнинӕгты уагахастӕн нысӕнттӕ ӕвӕрын ӕрбиноныг кӕнын раст у ӕви нӕ, уый фӕдыл дискуссимӕ. Ацы фарст стыр цымыдис сывзӕрын кодта куыд ахуыргӕнджытӕм, афтӕ ныййарджытӕм дӕр. Одним из ключевых вопросов, который обсуждался на форуме, было введение оценки за поведение. Да, выслушали разные стороны, так как отметила Элла Маирбековна, образование это же для детей, и поэтому нужно было взвесить все за и все против по введению этой оценки. Форум «Бинонтӕ» бацӕттӕгонд ӕрцыд куыд комкоммӕ ныхасы фӕзуат, афтӕ. Ӕргомӕй дзурыны фадат уыд, сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕртӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон фӕдыл. Хайадисджытӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, зӕгъгӕ, иумӕйаг сӕйраг хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн баххуыс кӕной аккаг, ахуыргонд ӕмӕ фидар удыгъӕдимӕ гоймӕгтӕ рацӕуынӕн. Ацы хъуыддаг къухы нӕ бафтдзӕн ӕнӕ ӕмархайд кӕнгӕйӕ. Поговорили о традициях, о безопасности детей в интернете. Воспитание – это задача не только системы образования. Мы не можем воспитать ребенка только в стенах школы, только на уроках. Это общая ответственность семьи, школы и общества. Пленарон рабадтыты ӕмӕ тематикон секциты рӕстӕджы цалдӕр хатты размӕгонд ӕрцыд ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, хорз хъомылад къухты ӕфты ӕрмӕст аххосджынтӕ агурынӕй нӕ, фӕлӕ иумиаг куысты фӕстиуӕгӕн. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд сывӕллӕттыл хистӕртӕн ӕндӕвдад ӕмӕ сӕ ӕвӕрццаг цӕвиттон ахсджиаг кӕй у. Сывӕллоны хъуамӕ ныфс уа, йӕ фарстытӕ ӕмӕ зындзинӕдты рӕстӕджы иунӕгӕй кӕй нӕ баззайдзӕн, фӕлӕ йӕ фарсмӕ ӕмбаргӕ адӕм кӕй балӕудзӕн, уымӕй. У родителей и у педагогов могут быть разные задачи, могут быть разные взгляды, по-разному расставлены приоритеты. И вот тут очень важно научиться слышать друг друга, находить баланс и умение договариваться между всеми участниками сторон образовательного процесса. Уый банысан кодта, ахӕм иумиаг мадзӕлттӕ уадзын ахсджиаг кӕй у, уый, кӕцытӕ фадат дӕттынц рӕзгӕ фӕлтӕрты хъомылады дыууӕ республикӕйы хсӕн профессионалон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн. Навигаторы детства только сейчас начали работать у нас, и получить и увидеть опыт проведения вот таких мероприятий для нас это было бесценным, за что мы хотим им сказать огромное спасибо, что пригласили нас туда. И в последующем мы, конечно же, этот опыт, эти методики, с которыми они с нами поделились, эти идеи мы сможем реализовать у себя в республике. Форумы программӕйы хицӕн блок уыд патриотон хъомылады фарстаты фӕдыл ӕрдзурын. Хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕнкъарӕн сфидар вӕййы бинонтӕн, райгуырӕн хӕдзарӕн, историйӕн ӕмӕ культурон традицитӕн кад кӕныны фӕстиуӕгӕн. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм хуызы фыццаг форум суыдзӕн хорз традици ӕмӕ уагъд цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Бӕгъиайы суаруадзӕн заводы кусын райдыдта ног ифтонгад. Уый фӕрцы ныр продукци базарадон объекттӕм хӕццӕ кӕндзӕн рӕстӕгыл. Ныр завод уадзы доны дыууӕ хуызы: Бӕгъиа ӕмӕ Дзауы суар. Куыстуаты уыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Бӕгъиайы суаруадзӕн заводы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд ног автоматизацигонд хахх. Ацы хъуыддаг ахсджиаг къахдзӕф у куыстуаты модернизацийы. Йӕ нысан у рауадзгӕ продукцийы гъӕд фӕуӕлдӕр ӕмӕ гуырахст фӕфылдӕр кӕнын. Ног хахх фадат дӕтты сахаты мидӕг 2000 гарзонг минералон дон уадзынӕн. Ифтонг у нырыккон системӕйӕ. Продукци та дзуапп дӕтты уӕрӕсейаг ГОСТ-ӕн ӕмӕ санитарон гигиенӕйы нормӕтӕн. Нагила сывӕрдта мӕнӕ стеклойӕн цауы сабыргай, уӕлӕ алкъалалитровы дӕр хъуамӕ рауадза нӕуӕгӕй. Ныл рауагътам, литр рауагътам. Шайы продукция нанис, найсплатта дӕр Зинаддонӕгадмӕ кӕсӕн, сыгъдӕгдзинадмӕ коридортӕ басан байдайынц, донӕн йӕ анализтӕ фисын байдайынц, цӕмӕй адӕм сыгъдӕгмӕ дзӕбӕхдон нӕ Процесс сси ноджы хуыздӕр ӕмӕ ӕдасдӕр, фӕкъаддӕр кусджытыл цы уӕз цӕуы, уый дӕр. Ӕнӕкъуыхцытӕй продукци уадзынӕн. Заводы кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ног хаххыл кусын ӕрмӕстдӕр ӕнтысджынӕй размӕ цӕуын нӕу, фӕлӕ ма куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын дӕр. Кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц рауагъдон графикмӕ гӕсгӕ райсомы 9 сахатӕй изӕры 6-мӕ, ӕмӕ цех йӕ куыст кӕны ӕнӕкъуыхцытӕй. Ног хаххыл суары дон уадзын райдыдтой авгӕй гӕрзты. Ног дизайнмӕ гӕсгӕ сног ын кодтой йӕ цъар дӕр. Ныр уый у нырыккон дӕр ӕмӕ дзуапп дӕтты маркировкӕйы домӕнтӕн. Мӕнӕ аг бутылкӕ райдыдта возын, раздӕр уыди мӕли этикеткӕ мӕнӕ уыди. А та дыууӕ сывӕрдта базайна хӕсгӕйӕ. Ну, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, рӕсугъддӕр ӕмӕ хуыздӕр. Ныры онг заводы куыстой суар уадзыны дыууӕ хаххы, фӕлӕ уыдонӕй дӕр сӕ иу фехӕлд. Цасдӕр рӕстӕджы минералон дон уагътой ӕрмӕстдӕр иу хаххыл, ӕмӕ-иу уый бахъуыд донгӕрзты гуырахстмӕ гӕсгӕ рацаразын. Ацы хъуыддагӕн хъуыд фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн къаддӕр кодта рауадзгӕ продукцийы гуырахст, ӕндӕвта дуканиты минералон донӕй ифтонг кӕныныл. Ныр уавӕр у стабилон, ног хаххы фӕрцы суары дон уагъд цӕуы ӕнӕкъуыхцытӕй ӕмӕ продукцийӕ дуканитӕ ифтонг цӕуынц афоныл ӕмӕ ӕмбӕлон гуырахстӕй. Завод уадзы дыууӕ хуызы дон – Бӕгъиа ӕмӕ Дзауы суар. Ам алы бон дӕр ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕджы продукт нӕ гуыры, ам арӕзт цӕуы Хуссар Ирыстоны символ минералон дон, кӕцыйы нуазынц ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы горӕтты бирӕты дӕр. Бӕгъиатӕ рагӕй ссисты Хуссар Ирыстоны сӕйрагдӕр визитон карточкӕтӕй сӕ иу. Рауадзгӕ продукци ласт цӕуы Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районтӕм. Заводы территорийыл кусы сӕрмагонд дукани дӕр, уым республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн фадат ис бынаты суар балхӕнынӕн. Уыцы иу рӕстӕджы заводы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр архайы куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Ӕрӕджы дзы кусын райдыдта ног хӕрӕндон уӕрӕх райдзаст бӕстыхайы нырыккон ифтонгадимӕ ӕмӕ хъарм хӕринӕгтимӕ. Раздӕр ӕвзӕр бынӕтты куыстам вагоны. Тынг ӕмӕ тынг бацыдыстӕм, иу уазӕлтты-иу бацыдыстӕм. Ерын уже мӕнӕ мӕнӕ цы диссаг у. Амӕй хуыздӕр ма джиссӕвгомӕ у. Даже рассуждал, не верится. Не верится. Аршордыстам. Можно по-человечески сподойма бохарой. Лично зарда перерив дар барлес ошума ос корму ма корм харинок бохарун кормл ма сыгдагал. Рярода, лично и все рады. Иу дар загъенч коллектив бузны кохабустовите кайхара. Кӕркосты Ридайы ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр уыдон сихор кодтой вагоны. Нӕ сын уыд ӕгӕрыстӕмӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ, уӕлдайдӕр та ӕнӕхъӕн боны куысты куы уай, уӕд. Ныр та дзы у хъарм ӕмӕ сын ис уавӕртӕ. Агъостонын уыди плачевный агъост, вагоны уыдыстӕм, ӕмӕ вагон уыди тынг ӕвзӕр уавӕры. Растунӕй куы зӕгъон, ачы бохӕрӕн дӕр нӕ уыдис. Бынӕй уыдис иуылдӕр пырх, уазал, мӕнӕ-иу нӕ пъуворны салдис, алымӕй йӕ хъуыддӕгтӕ кодта, уӕдмӕ-иу уже уыдис салд, йӕ къухтӕ джизалыг кӕнын хъӕмбойдӕй цыдӕртӕ аразын хъуыдис. В общем, уыдыстӕм тынг кӕуинаг уавӕры. То мӕнӕ сыгъзӕрины хуызӕн условиятӕ ис, Хогзан хӕжоры бохӕрӕм, хъарм нын у, махуӕддӕр донимӕ рхӕм, ӕмӕ донимӕ куы рхайа, уӕд уазал кӕны дӕ къухтӕ ӕмӕ ӕрбашауӕм. Ӕмӕ ахӕм нӕхи Схъарм кӕнӕм, бахӕрӕм, хорз нын хӕрын кӕнын, джизӕ хӕринаг нын вӕййы. Ифтонгады модернизаци ӕмӕ кусджытыл аудыны нысан у, цӕмӕй Бӕгъиайы суаруадзӕн заводы суа ӕрмӕст республикӕйы ӕрдзон хъӕзныгдзинады нысан нӕ, фӕлӕ ма нырыккон социалон бӕрндзинадимӕ куыстуаты цӕвиттон дӕр. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Дыккӕгӕм апрель у аутизмы тыххӕй информаци парахат кӕныны ӕппӕтдунеон бон. Ахӕм диагнозимӕ Хуссар Ирыстоны регистрацигонд ӕрцыд 30 сывӕллонӕй фылдӕр. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн цас раздӕр уагъд ӕрцӕуа терапия, уас хуыздӕр бантысы йӕ схос кӕнынӕн. Чысыл Амелина у хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕппӕтмӕ дӕр цымыдисгӕнӕг сывӕллон. Сывӕллӕтты нуӕртты дохтыр Елбачиты Екатеринайы кабинеты цымыдисӕй кӕсы чиныгмӕ йӕ ӕнгуылдзӕй амоны нывтӕм ӕмӕ худы. Дохтырӕй куы сгары, уӕд растдӕр ахӕм вӕй сывӕллон йӕ кармӕ гӕсгӕ размӕ куыд цӕуы, уӕд, зӕгъы Екатерина. Уый фӕахуыр кӕны нӕ алыварс дуне. Где ушки? Малая. А зубки? Отлично. А сколько тебе годиков? Ма кися такой ткани кися. Собачка там? Молодец. Ну, нормальное развитие, звукоподражание есть у нас. Фӕлӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр ис йӕхи фӕндаг. Сывӕллоны царды фыццаг азы дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ фӕбӕрӕг уой фыццаг хицӕндзинӕдтӕ. Адӕймаджы цӕстытӕм комкоммӕ фӕкӕсы стӕм хатт, йӕ номӕй йӕм куы дзурай, уӕд нӕ дзуапп кӕны. Фӕфӕнды йӕ иунӕгӕй, гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнгуылдзӕй ма ӕвдиса, ма фӕлхатт кӕна хуымӕтӕг мыртӕ, йӕ хъазт алы хатт дӕр вӕййы иухуызон. Диагноз аутизм чаще всего диагностируется с 1,5 до 3 лет. Но, как правило, первые признаки появляются в возрасте 6 месяцев. То есть при нормальном развитии ребенок нормотипичный, он на голос матери реагирует улыбкой. То есть ребенок, который еще не разговаривает, эмоции он как бы поддерживает в таком возрасте. И часто родители приходят с тем, что ребенок плохо реагирует на голос матери, на близких родственников. И это является как бы самым первым звоночком. Республикӕйы официалонӕй регистрацийы ис 30 сывӕллонӕй фылдӕр аутизмы низыхаттимӕ ӕмӕ фӕстаг дыууӕ азы сӕ нымӕц фылдӕр кӕны. Дохтыртӕ уыдон нымӕцы сывӕллӕтты невролог Елбачиты Екатерина дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ бинонтимӕ куыст арӕх райдайы беседӕ кӕнынӕй. Дохтыр фыццаг рады дӕр бахатыд, цӕмӕй диагнозӕй ма тӕрсой, фӕлӕ рӕстӕг ауадзынӕй. Родители, к сожалению, первая реакция – это всегда отрицание в большинстве случаев. Конечно, проходит время, полгода, год, они идут одного невролога к другому неврологу. Это часто сбивает с толку родителя, потому что неврологи, конечно, все разные, и некоторые могут сказать: ой, да ладно, ничего страшного, подождем. А на самом деле золотое время бывает упущено у таких деток, потому что чем раньше начата коррекционная работа над такими детьми, тем выше успех. Важно понимать, что это такие же дети, как и другие. Просто у них не сформирован навык общения, который нужно немножечко подкорректировать. А так они живут своей обычной жизнью, посещают садики, школы. Елбачиты Екатеринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы карзӕй нӕ фаг кӕнынц ахӕм специалисттӕ, кӕцытӕ ахӕм сывӕллӕтты ахуыр кӕниккой ӕхсӕнадӕмон стандарттӕм гӕсгӕ. Уыдон нымӕцы аватерапия дӕр, аутизм кӕмӕн ис, уыцы сывӕллӕттӕн ӕххуысы сызгъӕрин стандарт. На данный момент у нас в республике нет ни одного специалиста, занимающегося, который бы занимался по данной методике. И очень чувствуется дефицит таких кадров. Конечно, хотелось бы видеть у нас таких специалистов, так как это очень важно для наших деток, для их дальнейшего развития и построения коррекции их работы. Елбачиты Екатерина ма радзырдта, зӕгъгӕ, стыр ӕххуыс фӕуаиккой онлайн-тесттӕ дӕр хуымӕтӕг ӕмӕ алкӕмӕн дӕр ӕнцонвадат, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц рагацау низы хатт бамбарынӕн. Есть различные скрининговые шкалы, которые выявляют риски аутизма. Одним из таких шкал является тест M-CHAT-R. Там есть 20 вопросов, на них родители отвечают, и в конце вводится ответ: высокий, средний или низкий. Любой родитель, этот тест, он находится в свободном доступе, родитель может зайти, протестироваться. Если там есть средний или высокий риск, уже обратиться к специалисту. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц, аутизм таблеткӕйӕ кӕй нӕ дзӕбӕх кӕны, фӕлӕ йын коррекци гӕнӕн ис уагахасты терапияйы фӕстиуӕгӕн. Уымӕ гӕсгӕ иууыл хуыздӕр у цас раздӕр, уыйас хуыздӕр. Гобозты Туаты Давид информацион рауагъд абон. Октябры уагъд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Горӕтгӕрон районы гом чемпионат самбойӕ. Ерысты хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Турниры уӕлахиздзау ссис Хъоцыты Марат. Дыккаг бынат бацахста Гӕззаты Давид. Ӕртыккӕгты та систы Багаты Хетӕг ӕмӕ Кӕркуысты Аслан. Бацӕттӕ сӕ кодта тренер Хъоцыты Тамерлан. Ноджы ма иу дыккаг бынат бацахста тренертӕ Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг Кокойты Сӕрмӕт. Тренер Гӕззаты Виталийы хъомылгӕнинаг Гӕбӕраты Тимур та ссис бронзӕйы призер. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 9. Дзауы районы бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 9. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 8. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 10 градусы, ӕхсӕвы та 10. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нырду фембӕлдмӕ эфиры.